Komið sæl, ég heiti Sigurjón Magnús Egilsson og gestur minn heitir Vilhjálmur Bjarnason. Velkomin, Vilhjálmur. Takk fyrir. Ert þú maður sem flokkurinn hafnaði? Já, ég held það allavega formaður flokksins hann hafnaði mér en flokksmenn kusu mig. Já, það er rétt, já. Já, þannig að en svo fór ég nú á brölta tvisvar aftur og það gekk ekki neitt, þannig að það má ég segja að flokksmenn hafi hafnað mér í prófkjörinu 2021. Já. Þá urðu svona dálítið sérstakar aðstæður sem að ég hafði ekki séð fyrr. Þar komu frambjóðendur og ég fór nú að reyna að leggja saman kostnað þeirra í baráttunni. Og það var svona, þá voru 3 frambjóðendur þarna sem ég verðlagði kostnaðin hjá svona 12-13 milljónir, 10 milljónir, 9 til 10 milljónir og 6 milljónir. Já. Og það náttúrulega ekkert farandi í prófkjörsbaráttu upp á svona vitleysu. Nei. Og nú í baráttunni svo ég reyna að greina þessa stöðu. Já. Árið 2016 þá var ekki prófkjör fyrir 2017 að þá kemur þarna frambjóðandi sem heitir því undarlega fágæta nafni Vilhjálmur Bjarnason og hann fer þarna bara í framboð til þess að klekkja á mér og smalar hagsmunasamtökum heimilina inn. Og þegar ég fer að rýna í tölur að þá sé ég hvernig landið liggur. Þannig að Sá titla sig Vilhjálmur Bjarnason ekki fjárfesti. Já, ég hugsa að hann sé nú bara fjárfesta meira heldur en ég. En eins og ég segi að allir þessu framboðsbrölti mínu sé ekki lokið. Já. Við hittust einu sinni í þinghúsinu. Já. Og vildur endilega sýna mér mynd, svarthvíta gamla mynd sem hékk á útvegnum sem nýrað Austurvelli og þú spyrði þar var sem sagt gömulmyndur á Alþingi löngu áður en það voru rafræn atkvæðagreiðsla og þar eru flestir þingmenninni búin að rétta upp höndina. Já. En nokkrir ekki og þú spurði mig hvort ég viti hverjir eru sem ekki rétta upp höndina. Maður settur þessu. Já. Og það voru framsóknarmenn og hvað var verið að kjósa? Það var inngöngun í EFTA. Já, það var aðildin að EFTA. Það var aðildin að EFTA. Já, aðildin EFTA. Það var aðildin að EFTA. Þér fannst þetta svo dæmi gert eitthvað? Já, þessi mynd vonandi til enn og segir ákveðna sögu, sko, aðildin að EFTA dálítið merkileg atkvæðagreiðsla. Þarna greiðir alþjóðaflokkurinn allur atkvæði með. Bjarni Benediktsson forsætisráðherra, hann lemur sitt lið til þess að greiða atkvæði með. Það eru allavega ekki allir og jafnvel ráðherra ríkisstjórnarinnar ekki mjög hrifnir. Nei, en þýddu. En það var, þeir skiluðu sér. Svo gerist það að Hannibal Baldursson og Björn Jónsson sem voru gengnir úr Alþýðubandalaginu, þeir eru með og ef ég man rétt að Karl Guðjónsson sem var líka orðinn utanflokka og Björn F. Björnsson sýslumaður, fransnamaður, þeir greiða atkvæði með. En einn þingmannna sem satt hjá og á myndinni, hann sagði við mig þegar ég fór að stytta með leið í staðis að leita í þingtíðundum, hann sagði ég var dregin í eitthvað sem ég skammast mér alltaf fyrir. Og þessi aðild að EFTA, þegar maður fer að skoða dagblöð frá 1959-60, 61, þegar eftir viðreisnarstjórnin tók við, þá var strax farið að horfa til markaðsbandalaga í Evrópu og það var dálítið erfitt að snúa öllu niður á einu bretti, öllum tollum og öllum aðflutningsgjöldum og öllum vörugjöldum og öllum sem heita hefur og því lauk ekki fyrir 2014 þegar vörugjöld að heimilistækjum afnumin.
það að segja 40 árum síðar. Var það þá Og það var mikil andstaða hjá stjórnarandstöðunni yfir því að vörugjöld að heimilistækin skulle afnumin fyrir ríka fólki sem getur þá keypt sér heimilistæki. Og svo fekk ég nú fyrir einhver orð sem var snúð út úr, þá fekk ég einhver yfirhalningu, ég veit ekki betur en það sé heimilistæki á öllum heimilum. Já, en var þetta banabiti Rafa þá? Eitthvað? Það má ég að segja það sko að ýmislegt í forsendu Rafa hrundi sko, Rafa voru meira að minna í samsetningu eins og ég hef séð þetta samsetningu á tækjum frá Electrolux held ég. Það getur vel verið að það hefði verið einhver eigin hönnun en með komponenta frá Electrolux og fleirum. En já, við skulum segja það sko að Rafa sem verið til með sogsvirkjun eiginlega hrynur og þessi aðstæða sem að Rafa var í Hafnarfirði var nú kannski ekki góð en hvað það að Rafa var horfið en sko vörugjöldin þau voru af öllum tækjum bæði innfluttum og heimasmíðum og þannig að annars héti þetta tollar sko. En þannig að það hafi verið þannig að sko ruðningsáhrifin að eftirsamninginu, það voru ekki svona húsgagnaðinaður og fleira sem hann náttúrulega breytist, það var ýmislegt sem breytist við þetta og það var alveg við því að búast og en síðan sko þetta fríverslunarsamningur með iðnaðarvörur og eitt af því sem að fylgdi með það var nokkur tonna lambakjöti til Noregs og hvaða gjald var það? Hvaða gjald var það? Það var það sem Ingólfur Jónsson þurfti til þess að samþykkja aðildina EFTA og en þetta var náttúrulega bara endanleg innreið inn í nútíman en innreiðin inn í nútíma lauk ekki fyrir 2014-15 þegar vörugjöld af heimilistækjum voru afnumin. En var ekki einhver annars konar iðnaður sem að hafði mikinn hag að EFTA? Ég held að allir landsmenn hafi haft hag af EFTA og ég ætla ekki að fara að greina þetta var einstakar atvinnugreinar og það getur vel verið að einhverjar iðngreinar þeim hafi verið haldið hér í einhverju vernd en verndaðar iðngreinar að þeir vernd líkur einhvern tímann og landbúnaður er enn búin að vera í vernd alla götur frá hvað á ég að segja frá alveg örugglega frá 1942 og kannski lengur sko ég hef aldrei velt fyrir mér landbúnað á Íslandi og ég held að landbúnaðar hafi ekki getað keppt við sjávarútveg aðkeypt vinnuafl eftir árið 1924. Ég held að það sé punktur, ég hef sett punktinn þar. Árið 1924 þá byrjar Thor Jensen að byggja Korpúlfsstaði og hann lýkur því 1930 og þá þegar ég skoða tölur og reyna að búa til rekstrarreikning fyrir Korpúlfsstaði þá gat þetta aldrei gengið en þegar ég skoða tölur 1930-31 og athuga útflutning á saltfiski, mjöl og lýsi þá gat kveldúlur ekki borgað meira og þá hófst hnignun Korpúlfsstaðar leið og byggingu var lokið og kveldúlur gefst upp á Korpúlfsstöðum 1942 og Reykjavíkur borg hættir búskap þar 1966-8 eitthvað svona. Fallegt hús. Já, húsið þetta er bara risastór íslensku bustabær og ég meina er þetta kannski svo húsagerlis sem eigum að temja okkur Jónas frá Hrifli hefði þótt þetta fallegt og þetta er svipmikið hús þetta er svipmikið hús það er engin sérstök byggingalist í þessu annað en bustabær og steinsteypu
Já, þetta svona, hvað sem okkur þykir það, en hérna eftir tæpan hálfa mánuð, þá landsfundur Sjálfstæðisflokksins. Já. Og þú ert sjálfkjörinn ekki á fundin? Jú, mér skilst það, ég var að athuga á mínum síðum hjá flokknum. Já. Að ég sjálfkjörinn þar sem kjörinn fulltrúi til Alþingis. Já. Þannig að ég þarf ekki að fara í gegnum fundi Heimdalli eða öðru þar sem biðröð út á götu til að komast að. Nei, það kannski eðlilegt að margir sækist eftir að komast á fundin þegar eru hreinar formannskosningar. Já, þetta dálítið merkilega kosningar að þetta Já, að það hefur nú yfirleitt verið þannig að varaformaður flokksins hefur gengið upp í það að verða formaður. Í kosningunum 91 að þá fer varaformaður gegn formanni. Annars fram að því Nei, reyndar 83 þegar Þorsteinn Pálsson kosin þá Friðrik Sófusson varaformaður, hann verður ekki formaður, hann í framboði. En já, sko Bjarni Benediktsson varaformaður, Jóhann Hafstein, Geir Hallgrímsson varaformaður, Gunnar Thoroddsen varaformaður nær aldrei formennsku í Sjálfstæðisflokknum. Og hérna, en þetta alveg nýtt að tveir sem ekki hafa verið í forystu liði flokksins vissulega hafa báðar gengt ráðherraembætti, þær eru þarna í framboði. Og hérna Þetta merkilega fundur, þó ég var ekki nema fyrir það að fyrsta sinn verður kona formaður Sjálfstæðisflokksins. Já, það mistóðast miða við stöðan eins og það í dag, það eru tveir sem hafa gefið sig upp en það þarf engan frest til þess að bjóða þessu fram, ekki að bjóða þessu fram til sunnudags morguns. Ég held að kosningi fari fram í hádeginu á sunnudeginum. Þannig að ég ekkert að pæla í þessu. Minn tími liðin. Ég veit að ég ekkert unglamb lengur þó ég líti nú út fyrir að vera ungur og fallegur. Nei, ég vissi, ég ætlaði nú bara svona að segja þetta hálfkenningi. En núna það svo sem mikið að gerast í íslenskum stjórnmálum. Það ný ríkisstjórn sem aftur svona bara hrein skipti. Fyrrverandi stjórnarflokkar eru fjarri. Og svo það sem að gerast í borginni. Og alls þar þetta konur vilji. Já, það eru konur. Já. Það eru þráir ríkisstjórnir ég veit nú ekki hvað ég get nú varla lýst þeirri hugsun sem fór í gegnum kollan á mér þegar ég sá þetta skelfilega viðtal við 5 konur þarna það að þær fengju gæsahúð yfir þessu verkefni. Þetta ekkert svona feminist verkefni, þetta bara ósköp einfaldlega stórt fyrirtæki sem heitir Reykjavíkurborg sem maður þarf að reka og það þarna verklega framkvæmdir, það eru velferðarmál og skólamál og guð má vita hvað. Þannig að þetta bara alvarlegt mál og mér finnst það nú eins og sum þessara viðtala hafa verið, þá finnst mér þau alveg skelfileg en ég á ekki mér Reykjavík. Nei, en þetta höfuðborgin Þetta höfuðborgin og það það sem að borgin hefur ekki skilið til dæmis í flugvallarmálum. Býtu þegar að Einar Þorsteinsson slítur meirihlutanum og þá ber hann fyrir sig flugvallarmálið. En hérna flugvöllurinn, hann var ekkert að bjarga flugvöllunum að verða áfram í Reykjavík í ykkur tíma. Það verður engin nýr flugvöllur. Nei, en ef hann að bera það fyrir sig í samstarfi við Samfylkinguna þá segir forsætisráðherra að afstafa Samfylkingarinnar sé alveg skýr. Flugvöllurinn í Reykjavík. Það til annað kemur og þannig að það þá 2 samfylkingar, það Samfylkingin í borgarstjórn og Samfylkingin í ríkisstjórn.
Já, samfélgin í Borgarstjórn getur ekkert skipt flugvöll í svona. Nei, en þessi meðferð sem að Austur-Vesturbrautin hefur fengið náttúrulega alveg út í hött og það er löngu vitað að hvernig tré hafa sprottuð og ég var nú að keyra nærri minni einnig gamalli heimabyggð, ég átti heim í Breiðholti og þá sá ég í góða veðrin í gær hvernig trén og svæðinu milli Efra og neðra Breiðholts hafa sprottið úr sér og þau hafa sprottið álíka vel þarna í Fossveginum. Þannig að það er alveg ljóst og það er ekkit engin frágangssök að fella nokkur tré, það eru mörg tré eftir og stundu þar nú bara hreinlega að grísja vegna þess að Íslendingar hafa plantað allt og þétt. En það er nú byrjað að höggva tré. Það er byrjað að höggva tré sem var löngu fyrir sjáanlegt en það er búið að loka brautinni og hvaða hættur sem það kann að hafa í för með sér. En það verður kannski eftir viku bara orðið allt annað mál eftir hvernig gengur í skógarhögginu. Já, en það kemur í borgarstjórn og ef hún hættir við og tekur upp stefnu meiri hluti Reykjavík þá kann að vera að skógarhöggi verði hætt. Já, heldur það að nei, þetta er hérna ég veit ekki við þú loka brautina, þá var nú ekkert annað að gera heldur að bregðast tekninu við því kannski, ég veit en hérna það er alls konar flugmála sérfræðingur í pólitík og þeir hafna eðlum röksendum samgöngustofu. Já, sko, valkjörna 3 myndir ríkisstjórn, nú eru 5 mynda meirhluti í Reykjavík og svo er forsetinn í kona, biskupinn í kona. Þetta er svona mikið tímabil kvenna. Já. Sem er ágætt, sko. Já, ég bara vona það að konur hafi skilning á þörfum kalla líka. Já. Og fólks, ekki bara kalla heldur bara fólks, barna og kvenna og kalla að þetta er þó að lokum eitt verkefni og hver tekst á við þetta skiptir ekki meginmáli heldur hvernig þetta er gert. Já, en ég vil ég segja, mér finnst hérna þessi leikur Einars Þorsteinssonar að segja af sér út af einhverju ég veit ekki, að er fullt gróft að slíta meirhlut út af þetta sem hann hefur sagt. Já, ég var ekki á fundinum og ég bara veit ekkert út af hverju hann sleit. Nei, þess á heldur sko. Ég veit ekkert út af hverju hann sleit. Út af flugvöllinu? Já, var það hefur ég hef aldrei skynjað þannig að það hafi verið eitthvað sérstakt en hérna en það er bara stundum að í einhverju samstarfi þá er lím og límið var dagur og nú þarna var dagur farinn og hérna og einhvern veginn hékk límið ekki saman og hérna á milli þeirra sem komu og þetta er nú ekki um 1,5 ár og það er engu hægt að breyta það þarf að bara láta verksmiðjuna ganga. Það þarf að láta verksmiðjuna ganga, það er búið að gera fjárhagsáætlun fyrir þetta ár og hún verður ekki svo glatt rifin upp og síðan er kosningaár og kosningaárið er alltaf erfið og hérna auðvitað sko slít á svona samstarfi þar sem ekki er hægt að kjósa aftur. Já. Erfitt. Það er mjög erfitt en normenn hafa hins vegar vanið sig við þetta og þar taka bara við minnihlutastjórnin eins og situr nú í Noregi. Það er minnihlutastjórn og hún þarf bara að semja sig áfram mál fyrir mál. Já. En hér hafa menn kannski meira áhuga á málþófi og tefja mál.
Já, stundum það nú. Það alveg ljóst. Og þannig að þetta skítastað, en ég nú kannski einhvern veginn leysist þetta, en svo náttúrulega fleiri staðir. Það á að kjósa í Þýskalandi. Já. Það nýbúið að kjósa í Bandaríkjunum og þar kemur upp á hverjum einasta morgni einhver óútreiknanleg staða, og ég nú búin að fylgjast með fréttum í tæp 70 ár. Já. Og eftir að Axel Torstensson hafði leikið Menuett opus 13 opus 5 númer 13 og Menuett eftir Boccherini, að þá sagði hann fréttir og í Lundun og fréttir var þetta helst, og svo sagði hann frá því hvað Eisenhower hafði gert og hvað Macmillan hafði gert og sagt og svo framvegis. Og ég nú alltaf hort meir og betur til þessara manna vegna þess að þetta voru foringjar hins frjálsa heims. En það var einn foringi þarna sem var ekki í foringjastöðu. Það var Konrad Adenauer sem stofnar sambandslýðveldið eftir að Eisenhower hafði verið landstjóri í hluta Þýskalands. Já. Það að segja að Eisenhower hafði skilning á Evrópu og bandalagi Bandaríkjana og Evrópu, sem að mér finnst að núverandi forseti hafi ekki alveg. Nei. Og það getur vel verið að núverandi forseti telji það í Bandaríkjanum, telji það að Bandaríkin geti verið öllum óháð, en það nú bara liðin tími að eitt ríki getur verið algjörlega óháð öðrum og svo kemur í Þýskalandi einhver furðuleg stjórnmálahreyfing sem heitir Valkostur fyrir Þýskaland, sem vill ekki Evrópusamstarf og vill helst samstarf við Breta sem vilja ekki samstarf við Evrópu og samstarf við Kína og Bandaríkin og Rússland. Þannig að þetta svona einhver undarleg samsuða. Og það eins og menn séu búin að gleyma ástandinu í Evrópu. Já, við skulum segja frá 30 til 45 og af hverju Evrópuríki ákvaða snúa bökum saman. Og ég fór einu sinni til bæjar í Fraklandi sem heitir Colombey deux Églises. Colombey tveggja kirkna, og það safn sem að Þjóðverjar gáfu Frökkum, sem að var eiginlega kvittun fyrir að heimsstyrjöldinni væri lokið. Og þetta í þar sem að de Gaulle settist að þegar hann tók sér frí í hans heimabæ. Og í þessu safnið þá svona gerði ég mig grein fyrir ástandinu í Evrópu þar til þeir að það var Adenauer og þetta var náttúrulega óttalegt ógnar ástand í Fraklandi þar til de Gaulle sagði þjóðin að hlýða sér og beið múa og með stofnum þessa 5. lýðveldis og svo festa sem komst á í Fraklandi, en það getur vel verið að losna Frakland og en þessi lönd þau eru bara hvert öðru svo háð og að þau geta ekki slítið svo í samstarfi. En það getur vel verið líka að Bretland sem að út úr Evrópusambandinu núna, að það gengur nú ekki allt vel þar, en þeir gera sér ekki grein fyrir því að þetta samin á konungdæmi að það getur vel verið að Skotar vilja fara í burtu vegna þess að rýri samkeppnisstöðu viskiframleiðenda í Skotlandi. En það nú bara óvart þannig að
að Frakkar framleiða viskí þannig og það ágætis aðstæður til þessi í Frakklandi vegna þess að jarðvegur Frakklandi fyrir utan það að framleiða vínber þá getur það líka framleitt bygg og þannig að það getur vel verið að meginlandið þurfi ekkert skost viskí það látst duga þýst svissneskt nei, franskt er endar hef ég líka séð svissneskt viskí þannig og það er allir að reyna að leika Sviss sem að nú með nokkur 100 viðskiptasamninga við Evrópusambandið. En sko þegar við erum að tala þetta eru vísarveri tímar og við erum að tala í Bandaríkjunum að núverandi forseti þar, hann er svona einn af þessum sem að skýtur fyrst og spyr svo. Já. Og þetta fylgir þessu órói vissulega fylgir þessu órói og nú hefur hann sittið og valdastóli innan við mánuð vantar dag 20. janúar og vantar dag upp á mánuð er 19.20 núna cirka, ég manna það ekki skiptir ekki máli en það er líka spurning hversu lengi þessir aðstoðarmennans sitja vegna þess að John Bolton fyrrverandi þjóðaröryggisráðgjafi í og fyrir að stjórnartímabili hann segir að það verði flestir farnir eftir 6-8 mánuði og það er dálítið hættulegt sko ef að kemur upplausn í og stjórnarheimilum það þarf festu og stofnana minni kjölfestu og stofnana minni og nú er byrjað á því að reka allt og alla og án þess að þingi hafi nokkuð tímann komið nærri og þannig að þetta er á tilskipunum og hvað gengur það lengi áður en að dómstólarnir taka við og ykkur verið snúið tilbaka og það er spurning sem ég get bara ekki svarað. Þegar ég bjó í Bandaríkjunum þá var Clinton forseti þessi 2 vetur sem ég var hann barðist fyrir árið og var nýkosinn seinna árið og en það er og þá er ég nú að reyna að tekna upp bandaríska stjórnarmódelið þar sem að herinn, Hæstiréttur, þingið, forsetinn og ríkin kontrollera hvort annað en ef að forsetinn getur stjórnað öllu með tilskipunum og þá er spurning hvar dómstólarnir koma að og hvernig gengur að reka mál fyrir dómstólum og það virðist nú vera eitthvað erfiðar að reka dómara og saksóknara en en ég hef áhyggjur af þessu miða við þann tíma sem að koldurinn á mér geymir allar götur frá Eisenhower til vora daga þegar ég fæðist þá er Truman forseti ég man bara ekkert eftir því sko hann lætur að embætti áður en ég verið einsárs þannig að ég man bara ekkert eftir þessu Nei, það er skiljanlegt ég var einmitt að hlusta í gærkvöldi á Eleanor í Eisenhower hvað hétt hún hans? Eisenhower hétt hún ekki Amy? Amy er Eleanor Roosevelt kona Roosevelt ég var að hlusta hún hétt Amy held ég Eisenhower á podcast í Ríkisútvarpsins í gærkvöldi mitt svona létta umfjöllun þá merku konu sem að greinlega það hlýtur hafa verið Eleanor Roosevelt hún var fyrr sko hún er gift Roosevelt sem er á völdum frá 1933 til 45 og hún var stórmerkileg kona sko og en frú Eisenhower hún hafði sér nú lítið frammi
ég var að rugla hann aðeins. Og hérna Skaðlaust. Og hún var útsendari forseta á ýmsum ráðstefnum og fundum. Já. Og hérna þannig að þegar hann var veikur og þá var hún Já, og líka eftir að hann dó. Hún var sem sagt hún var aktív mun lengur og hérna ekki skilgetið hlutverk en nei, var já. Það var til dæmis eins og ég hef nú verið að skoða allt annað heldur en bandaríska pólitík en hún fylgdi með þegar ég verið að fletta mókana ég verið aðeins aðtóa skipakaup upp úr 1960 og þá kemur fram sko að það er hérna maður sem heitir Averell Harriman að hann er svona sérstakur sendimaður Kennedys út allar jarðir og hérna og það var líka að hérna að Roosevelt hafði svona sendimann sem mann og bara ekki hvað hét í augnablikinn skiptur nú verulega máli fyrir Ísland vegna þess að hann kom í veg fyrir það að hér yrði stofnað lýðveldi 1941 og hann var látinn segja íslensku ráðamönnum hvenær lýðveldi skyldi í fyrsta lagi stofnað og hérna hann hét Henry hann hét Henry eitthvað þessi maður og hérna hann dó nú fljótlega eftir ég held að hann dáði 46 en hann bara bjó í kjallaranum í Hvíta húsinu það var erfitt forsetinn var lamaður og þann þurfti svona sendimann og þá var engin tölvupóstur engin snöggsansýtti það voru til símar en Averell Harriman hann er sérstakur sendimaður Kennedys strax og það bara kemur fram þarna í janúar 61 að hann verði sérstakur sendimaður og hérna og hann var nú pipar sveinn lengi eins og giftist hann konu ég held hún hafi bara verið bresk en hún dó í embætti sendi herra Bandaríkjanna í Fraklandi hvort hún hét Margaret Harriman en sem má ég spyrja þau af hverju varst að skoða skipasmíðar 1960 hvað rakti til þess? Það eiginlega rak mig til þess að ég félst á það fyrir áhugamenn skip og báta að fjalla skipakaup frá Austur-Þýskalandi og tappatógarnir en tappatógarnir eru bara minnihlutin af þessum flota þessi skip koma hérna á árunum 1957 til 67 og þetta eru 53 skip og það er mest talað tappatógarna sem voru 12 og voru þeir þá stærstir að þessu? Nei, þeir voru ekki stærstir það var annar flokkur skipa 18 skip sem voru stærri hvað er skip? Flutningaskip? Nei, þetta voru allt fiskskip þetta voru allt fiskskip sem komið hérna á þessum árabili það voru 75 tonn, 94, 101 130, 249 og 264 tonn og þetta eru 53 skip sem koma frá 57 til 67 og ég var bara að fletta þessu að reyna að fletta morgunblaðinu og hvað væri sagt þessar komur ég var nú búin að ná utanum þessi skip þetta kemur allt fram í innflutnings eða vestlunarskýrslum Hagstofunar þannig að hérna en ég þurfti hins vegar aðeins að formúlera kunstina við þennan innflutning því þetta voru að hluta til vöruskipti og íslensk stjórnvöld mátti ekki koma
nærri viðskiptunum. Það er svoleiðis. Vegna þess að með því að koma nærri viðskiptunum þá var verið að viðurkenna austurþýska alþýðulýðveldið, en samkvæmt kenningum Walter Hallstein og Adenauers þá var hverskins viðurkenning á austurþýska alþýðulýðveldinu fjandsamleg við sambandslýðveldi Þýskaland og stjórnmálasambandi skildi slitið. Það var svona. Þannig að það var hlutafélag sem að annaðist öll þessi viðskipti. En, og svo þurfti einhvern veginn að borga þetta, og þetta var hluta til borgað með sovísku láni, hluta til var þetta borgað með sjávarafurðum, og að hluta til þurfti að borga í það sem kallað er harður gjaldeyrir, vegna þess að í 35 af þessu skip voru til dæmis vesturþýskar vélar, og af 18 skipunum voru breskar vélar, og svo voru náttúrulega fullt af öðrum vélbúnaði sem þurfti að borga. Já, sem er ekki þetta að setja síld á móti eða saltfisk eða annað. En sko, ég var sjómaður, ég byrjaði 1971 á sjó. Já. Og þá voru þetta allan að tappatóðarnir voru mjög auðkennilegir á sjó. Já. Maður þekkti það alltaf í mikill í félagið. Já. Þeir þekktust, þeir endust alveg, það voru tveir sem að endust alveg vel fram á þessa öld. Já, hverju voru það? Það var skip sem kom uppalega til Neskaupstaðar. Nesútgerðin átti og misti eftir 2-3 ár og hét Hafþór. Svo var hann í þjónustu Hafrannsóknastofnunar, svo var hann seldur og svo fór hann á flakk og hét held ég einum 14 nöfnum. Og svo var skip sem kom til Bíldudals og hét náttúrulega nafni þess sem stofnaði Kauptúnið, Pétur Thorsteinsson. En Pétur Thorsteinsson var mestanpart á, eins og ég man, þá var hann lengi vel á í Síldaleit. Í Suðurfjarðarhreppur var að gera nú 8, svo var hann seldur til Patreksfjarðar, og þegar hann fer frá Patreksfirði þá fer hann á flakk. En þessi 2 skip sem að kannski olli ekki mikil gæfu í þeim bæjum þar sem þau komu uppalega, að þau endust lengst. Og þetta er ábyggilega merkileg saga. Já, þetta er mjög merkileg saga og eins og ég segi, þetta eru 53 skip, og ég held að á síðustu grúppinni að þá hafi svo síðasti verið að fara í brotajárn núna nýlega. Og þetta voru 18 skip sem komi hérna á síldarárunum og reyndust vel til síldveiða og loðnuveiða, og svo öruðu þau bara badsins tíma og eftir að hafa ennst í 40 ár sem var kannski miklu meira heldur en skipum er ætlað. Þegar ég byrjaði til sjós, þá var það vinur minn sem að hafði ekki klárað gagnfræðaskólann, farið eina vertíð á þann merkabát Aðalbjörgu R5. Og svo biður hann mig, sem sagt, ég er búin að klára gagnfræðaskólann, biður mig að koma með sér á vertíð, og ég tók treglegið, en hann gekk fast eftir þessu, og það endaði með því að þá var að hátta þannig að LIU var niður í Hafnarhvoli, þar bannari hæð, og þar voru bara möppur eða nokkur velreiti blöð saman það hásetta vantar bát, matsvein vantar bát og allt saman, og ég sett hann meitt skilyrði að við myndum náðu svona útskrift frá þeim, en ég vildi ráða hvert við færum því ég vildi alltaf velja eftir nafninu, og það voru 2 nöfn sem ég stoppaði við. Anna var Ólafur Bekkur sem ég þótti mjög flott, og svo Matthildur, en þá var útvarpsþátturinn Matthildur upp á sitt besta. En ég valdi Ólafur Bekkur og hringi útgerðarmanninn, og hann er vestur í Danielslipp eitthvað að gera, og við förum og hittum hann þar, og hann ræður okkur bara 17 ára gæja,
og en þá var það þannig, þá hafði hann keypt bátinn Óla Bekk frá Ólafsfirði. Já, og svo átti bara eftir að hafa nafnaskipti yfir í Valafell. Ef hann hefði verið búin að því, þá hefði ég aldrei hringt í það. En svo annað, þetta var mikið góð minni og mjög vænt hann alltaf tíð. Þetta mjög góð maður, en svona þetta. Já, ég verð nú að játa það að ég man ekkert eftir ég var með hugan svo fastlega við skipi innfluttur frá Austur-Þýskalandi og Ólafur Bekkur ekki þeim flokki. Nei, hann er norskur, það var norskur, hann endaði náttúrulega sem barðinn í Döndverðanesi í sjóslýsi. Fyrsta alveg Björgun T.F. Sifjar. Já, ég man eftir því slýsi. Já. Ég var bara að vera daginn einhvers dag. Já. Og þá svo allir inn í kortaklefa, þá sá ég þetta mjög vel fyrir mér. Þetta var nú bara útutúr. Já. Heyrðu, en hvað, ertu að taka þér svona einhver verkefni svipað þessu eða hvað? Nei, þetta var nú bara áhugamál. Þetta var bara áhugamál og og reyndar í síðustu viku, þetta var í síðustu viku á þriðjudaginn og svo á fimmtudaginn þá var ég beðin að tala á rótærifundi í Keflavíkum Grænlandsmál og þess að ég vissi ekkert Grænlandsmál að þá tók ég að mér til þess að geta sett mig inn í aðstæður. Og ég held mér hafi bara tekist alveg þokkalega. Já, ég trúi því. En svona, fyrst að þú ert á þessu, þá ég þetta líka Helgi Laxdal vélstjóri. Já. Hann búinn að skrifa svona æviágrip allra nýsköpunartóran. Já, hann bæði búinn að taka saman ágrip af örlög og nýsköpunartóra og hann líka búinn að taka saman allavega til 2012 yfirlit yfir tapatógarana og þannig að það einfaldaði mér vinnu en reyndar að ég fór nú bara eftir Vestlandaskýrslum en ég hef séð yfirlit sem nýsköpunartógarana og það náttúrulega annað en við stúdíu að sé ég hef daldið það var sumt þar sem ég vissi ekki en skiptir ekki máli en og hann rekur þar í þessu yfirlitum nýsköpunartórana þá rekur hann alveg frá því skipum komu hvert þau fóru og hvenær þau voru seld úr landi hvenær þau voru seld til niðurrifs eða seld úr landi eða sukku og það vill nú til að ég held að sé einn á floti en þá í Kanada sem veitingahús. Já. Það er ekki róið á honum. Nei, það er ekki róið á honum og svo var nú lengi vel einn í Noregi, hann held ég hafi bara einst alveg fram undir aldamót. Það var uppsjávarskip. Það var skip frá Akranesi og þessi sem ennþá á floti varð að Akranestogara kom nú uppálega til Reykjavíkur. Og þannig að Þetta er endalega saga. Þetta er endalega saga og en þessi hópur manna sem að kemur saman í sjóminjasafni á annað þriðjudag í mánuði þeir lifna allir við og þurfa ekki að taka meðul það kvöldi þegar þeir eru búin að fá sögu af skipum. Nei. Römmur svo taug sem dregur menn til sjávar. Herru, Vilhelmín, ég þakka þér mikið vel fyrir komuna. Já, þakka þér fyrir og ég voni ég hafi ekki talað að mér. Nei. Þá rauðaborðinu lokið í kvöld. Við verðum hér aftur annað kvöld með annan þátt, ekki síðri en þennan. Vonandi fylgist þið með okkur þá. Sæla sinni. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.